У нас новая рубрика. Окунись вместе с нами в мир башкирской культуры и традиций. Яш буынды башкорт теленә, мәдәниятенә ялеп итүдең кулай бер формаһы милли театр. Бүгенге героебыз Мәдинә Илһамова Мәскәүдә башкорт халык театры Илһамды оештырган. Унда баш калала яшәүче 40 кеше катнаша. Тиз генә килеп сыкты, ниндәй хәл булган. Наурыз дигән байрамга сакырганнар. Шон ошай Башкортстан дип язылган отдел буш тора. Бөтә халыктарды бар инде, Башкортстандагы гына буш инде. Шуның өчен шул тиктем асылмай инде бардым да полномочный представительствога. Нишләп безнең Башкортстан дип язылган шатер буш тора дигән бит инде. Шуннан Башкортстан булмай дип әйттеләр инде, без эшләмәдек. Теләгез була, үдегез эшләгез дигәннәр. Мәдинә Илһамова безнең тапшыруга Силәбе башкортларының милли киемендә килде. Уны Нәркис Мөхәммәтшин әзерләгән. Оста сыгышы буенча Курган өлкәһеннән. Мәскәү театр артистларына ул сәхнә костюмнарын әзерләй. Моны матурына костюмдар бит инде һеҙ һәргә кем уны эшләй, бәлки кайдан алаһығыҙ, һатып алаһығыҙмы, кайдан ул костюмдар? Безнең костюмдарды безнең тарихсыбыз бар. Ул мына Курган егете Нәркис Мөхәммәтшин. Ул да Мәскәүгә кысып киткән. Ул Мәскәүдә уже 20 елдан ашу яшәй, әмма шул Курган киемдәрен, Силәбе киемдәрен, башкорт халык киемдәрен яңынан сыгарып, матур итеп терелтеп инде кайберләрен яңынан эшләп кешегә күрһәтә инде. Мына ул ошо яулыктыла ул реконструировать иткән яулык, элекке нидән карап эшләнгән, һеҙҙең яҡтыҡы. Мин үҙем әбиәлдеке, бездә бындай нәмә килмәгәндәр, бездеке икенсе төрҙөрәк булган дип әйтергә кәрәк. Бына был күлдәк тә һеҙҙең яҡтыҡы дип аңлатты инде ул миңә. Режиссер Мәдинә Илһамова һәр кеше талантлы дип һанай. Театр жанры теләгән берәүгә үҙ талантын асырға ярҙам итә ти ул. Ролдәрҙе таратҡанда ул табиғи холоҡ-ҡиәфәттәргә иғтибар итә. Нисек өйрәнеп киттеләр улар? Бәлки хыялланып шаяргәндәр белек. Хыялың булһа, бөтә нәмәне тормошҡа ашырып була дип әйтәләр бит инде. Тәүҙә уҡытам инде үҙем. Тиҙ үҙемә әҙерләнгән, шул театр тип әҙерләнгән программа бар. Шуны ғына йәһәт кенә үткәреп өлгөрәм дә. Шуны үткәс, инде ҡарайым, кемгә ниндәй роль етешерәк, кемгә нисек килешә. Шуға ҡарайым да, шунан һиңә шул була, һин шул ролде уйнай алаң, һин шуны. Юҡ, мин быны уйнайым, мин быны уйнағым килмәй тиһәләр дә, һин ҡайтып уҡы. Дейм, шунан ҡайтып уҡыйҙар, шунан киләләр, ҡарайҙар да инде. Мәҙинә апай, һеҙ ҡайҙан белдегеҙ? Был бит минең турала яҙған. Мәскәү халыҡ театры Илһам төрлө милләт-ара фестивалдәрҙә, конкурстарҙа ҡатнаша. Артистарҙың таланты аша башҡорт халҡының даны күрше төбәктәргә, донъяға тарала. Сөнки театр Мәскәүҙә урынлашҡан төрлө илдәрҙең вәкиллектәре менән хеҙмәттәшлек итә. Артабан да милләттәштәребеҙгә уңыштар теләйбеҙ.